Halo guys. Apa kabar? Sudah makankah Anda? Jika belum silakan makan. Maaf. Saya hanya mengingatkan. Halo guys, selamat datang di channel. Mr. Engkik. Di video kali ini saya akan berbagi tutorial Tentang apa? tentang mengedit maupun merubah suara file video, musik maupun file rekaman kita. Ya, jangan berlama-lama, langsung saja kita ke videonya. Kita buka Play Store. Kita ketik Voice Changer. Nah, kita pilih yang nomor 2. Kita download, atau teman-teman juga bisa mendownloadnya. Linknya ada di deskripsi ya. Setelah kita download dan install, langsung saja kita buka aplikasinya. Nah teman-teman, inilah tampilan dari aplikasi Voice Changer with Effect. Begitu pilih ini, sini ada fitur save recording, piano, get more effect. Save recording ini sisa recordan kita yang sebelumnya pernah di record. Di sini ada piano. Oh iya, piano ini fitur untuk membuat efek sendiri. Coba kita contoh ya. Kita record. Nada apa? Enggak jelas. Kita save. Oke. Di sini ada tombol langsung, fitur langsung berikutnya. Keluar. Kita lihat titik 3 ini. Di sini ada import. Oh, ini teman-teman bisa kita masukkan file kita berupa bentuk video atau bentuk rekaman dari kita yang sebelumnya. Ya, selanjutnya kita buat contoh video. Ya, kita coba video ini. Kita cek suara normal. Nanti di sini ada titik 3, mau sebagai nge-save videonya. Coba langsung kita save. Selesai. Selanjutnya di sini ada create voice from text. Coba kita ketik katanya. Oke. Kita kasih efek. Halo Gus, selamat pagi. Halo Gus, selamat pagi. Oh, halo Gus, bukan halo guys. Coba ulang-ulang. Oke. Selamat datang di channel ini. Oke. Selamat datang di channel ini. Oh, begitu guys. Cara membuat rekaman
dari teks. Jadi apalagi nih, di sini banyak sekali efeknya, tinggal kita pilih yang kita akan kasih efeknya. Terus di bawah sini ada get more effect, coba kita klik ya. Di sini ada video ads, upgrade to ads free version. Jadi yang pertama ini kita bisa menambah efek dengan menonton video dari artinya. Terus ini yang ke bawah upgrade. Jadi kalau lebih sempurna lagi kita berbayar guys. Kita keluarkan. Nah, itulah dia teman-teman tutorial cara mengedit atau merubah suara file video kita. Terima kasih yang telah menonton video ini. Jangan lupa share, like, comment, and subscribe ya. Sampai jumpa di video selanjutnya.